بسم الله الرحمن الرحيم. محمد أملاح، نائب رئيس مجلس جماعة بن طيب. Nhar-a mamec twaram, lfaḍaʼ, yeɛni nbari ssuq lmurekkab tijari. Yeɛni naẓm-it fi wajh, yeɛni ba'iɛi, yeɛni ssamak. Negga-asen cwayt n tirri, cwayt imucan mani srusan, qada ca n 40 imucan. Yeɛni bac a ten-nejmeɛ, tuɣa kur ijjen ma ysi, yeɛni mani itraḥ s ukarru, kur ijjen ma ysi iteffeɣ. Lmuwaṭin izedɣen di temdint-a, waxxa ixs ad iseɣ iserman, yeɛni ṣuɛuba bac ad yaf wenni iznuzan iserman. Naẓm-asen lfaḍaʼ wanita, yeɛni bac ad zzenzen, yeɛni iserman di ḍḍuruf tiṣebḥanin, da cwayt da tirri, da aman mawjud, aman xa ntawi-ten zi ssuq. Yeɛni lfetra yeqqa fetra muwaqqata u ṣafi. Ad teɛdu ḥalat ṭṭawariʼ in ca Llah. Ad teɛdu ḥalat ṭṭawariʼ in ca Llah, iwdan ad ɛeqben, yeɛni ɣa ssuq nnamudaji. Ssuq nnamudaji mamec tessen qa dis cwayt n lmacakil, yeɛni n ttesyir. Ad ɛeqben ɣa imucan-nsen, yeɛni faḍaʼ, yeɛni li fetra muwaqqata, li fetra n ḥalat ṭṭawariʼ. Netta f ijj n lmejmuɛa n iwdan yemken tcan lmebleɣ teggim-asen ttaɛrifa? Negga-asen 20 derhem a umaynu, 20 derhem yawmiyan. 20 derhem wa tǧi bu ca n lmebleɣ d ameqqran, tfehmeḍ? Li'anna ḥetta lbaladiya ɣas da cwayt n lmaṣarif, lmaṣarif-nni zi tegga matalan timesrayin ma ysen-d ɣa tawi qa, wa ɣanex bu mara neccin mizi, wa ɣanex bu ca n lfaṣel, yeɛni bac a zis nxeṭṭeṣ, yeɛni timesrayin. Wa ɣanex lqarar ljiba'i manwaya, yeɛni iḥtilal, yeɛni n ssaḥat lɛumumiya, qa neccin nṭebbeq yallah lqarar ljiba'i wa tǧi bu s ḥadafirih. Negga-asen 20 derhem i nnhar, 20 derhem i nnhar wa tǧi bu ca n lḥajet tameqqrant. U necc mamec ɣari rexbar annahu ikarruten-nni tuɣa carran amenni dduran zisen deg uvilaj d tcurat, carran-ten s 20000 i nnhar. Iden ja 20000 d 40 duru i nnhar, yeɛni din lferq d ameqqran. Iden necc twariɣ 40 duru i nnhar wa tǧi bu ca n lḥajet tameqqrant, bkul ṣaraḥa.